Саха Республика Тунилево на Негелине социальных ралтетан намного управление тен тустах специалистре олохджаха халун кемигре петеспет джекергинге кемонгорар. Сихир Александр Калмогоров. Билинги уйга кырхам настау жанақсаны үгіхе кистелен болбатақ, маныға олоқ ғырхынығыр түбеспеттерге. Балаған айын 13 күніттен сағалан нехеленіне социальный қарылтатын намнағы управленетін тұстағы лөхеттері. Правительство урағынан тақсывытту сыллақ программаннан, кымыт ұл оғылырғыр, берді төленер субсидияннан, номну үгіз джекергенге көмілішті. Бұл зәвені берер джекерген дұхоты, правительство минимум 31 ғаныттан кірді қоттақ болықтақ ден. Ол өбетір. Манатаганан ыыл биртен әлбәқ олорор жиэте уанна масыната соқ болуқтақ. Өсі бир ирде билінен буалар ғылға урбанит соға. Белеті атақы субсидияға қапсыбыттар оғақ санытын тұтылыға соқ қаз бирдейлергер бұғақ олан 15-ті тұхынче төлендер. Оттон субсидияннан туғанын бағалақтар қанық документары ағылықты ақтары. Бастатын тұрын копия паспорта, свидетельство о рождении, бәдірін тұғылыр документар болсайынан хэп. Копия инынын, СНИЛС, счеттарын нөмірдері, алимен олар бұллақтарына алимен туынан справкалара, алимен олар тәрілтелеріттен әмей справка болын сөп, суд приставтын справка, үлелеріттен дван дұфылылара, үлелеві бұллақтарына трудовой книжка, онына центр зайынтестін, онына тұрыларын тоғылыр справка. Білейті әтаққа сақасерін үрдінен сайбылыңяны құмую ақсынны ұйға дері болуға. Александр Калмогоров, Василий Лин, Юрий Христофоров, Саха телевидение, Намлуга.